Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masurux Primera División de Bolivia ligat iwi yant'äwin kimsa anatawinakaw utjawayi. Niyas Universitario de Vinto tamax 1 golaru Aurora tamamp purapt'awayi. Nayrir golax Universitario de Vinto tamatakiw purinxa. Kunatix Víctor Ábrego jupaw 36 k'atar gol uchantanxa. Ukampirus payir pachanx Aurora tamatakiw nayrir golax purirakinxa. Kunatix Oswaldo Blanco jupaw 49 k'atar gol uchantarakinxa. Ukxarux Bolívar tamax 4 gol 0-ru Oriente Petrolero tamar atipawayi. Nayrir golx Lucas Chávez jupaw 32 k'atar uchantawayi. Payir gol Ronnie Fernández jupaw 53 k'atar uchantaraki. Kimsir gol Ramiro Vaca jupaw 86 k'atar uchantxaraki. Ukat pusir gol Patricio Rodríguez jupaw 90 k'atat mä k'atamp yaptatar uchantawayxaraki. Ukat Palmaflor tamax 1 gol 0-ru The Strongest tamamp atipjasiwayi. Gabriel Sotomayor jupaw 83 k'atar sapa gol uchantawayi. Jichhürutakix aka yant'äwin mä anatawikiw utji. Wilstermann tamax Vaca Díez tamampiw Félix Capriles anatañ uyun 7 arumar anataskani. Masurux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Niyas La Liga yant'äwin Almería tamax 1 gol 0-ru Barcelona tamar atipawayi. El Bilal Touré jupaw sapa gol uchantawayi. Premier League yant'äwin Tottenham tamax 2 gol 0-ru Chelsea tamar atipawayi. Oliver Skipp ukat Harry Kane jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamarakiw Inglaterra markanx Copa de la Liga yant'äwin tukuy anatawix apasiwayi. Ukanx Manchester United tamaw 2 gol 0-ru Newcastle tamar atipawayi. Casemiro jupaw mä gol uchantawayi. Ukat Sven Botman jupax arkup pachparuw mä gol uchantawayaraki. Serie A yant'äwinx Bolonia tamax 1 gol 0-ru Inter de Milán tamar atipawayi. Riccardo Orsolini jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat Milan tamax 2 gol 0-ru Atalanta tamar atipawayi. Juan Musso jupaw arkup pachpar mä gol uchantawayi. Ukat Junior Messias jupax mä golrak uchantawayi. Bundesliga yant'äwin Bayern Múnich tamax 3 gol 0-ru Union Berlin tamar atipawayi. Eric Choupo-Moting, Kingsley Coman ukat Jamal Musiala jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ligue 1 yant'äwin Olympique Marsella tamax 3 gol 0-ru PSG tamamp atipjasiwayi. Kylian Mbappé jupax pä gol uchantawayi. Ukat Lionel Messi jupax mä golrak uchantawayi. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntawi taqnitaki.